pedir a los espíritus a donde uno quiere conectarse, ya para el bien de uno, para protegerse uno mismo o para buscar algo que uno desea alcanzar. Священные пения Икарос — это песни, которые соединяют с духами, чтобы попросить их о поддержке. Это молитвы, чтобы попросить защиту во время работы над самим собой. Это может делать один человек. Иногда, если несколько человек знают эти священные пения, то они поддерживают и поют несколько. Los cantos tienen sus cantos propios. Si uno quiere hacer un canto de curación o un canto de conexión, ya sea con energías, ya sea de plantas o con energías cósmicas o con la energía con lo cual uno quiere. Entonces uno puede cantar y como también lo puede hacer interiormente en forma de concentración, en forma de meditación. Depende de la creencia, depende de la fe de cada uno. No es solamente mostrar un conjunto grande para hacer una oración y conseguir una intención, sino también lo puede hacer uno solo, pero que tenga fe. Священный Икарос и священные пения не обязательно могут быть на каком-то специальном диалекте. Они должны исходить из сердца, когда человек просит всю божественную любовь, духов, Вселенную поддержать в работе. Это также может делать один человек приватно, на своем языке, свои любимые песни, которые он чувствует изнутри. Самое главное, чтобы это исходило из сердца и из души. И тогда это будет иметь очень сильную энергию и поддержку. La siguiente canción, el Ícaro, va para todos, para la energía de cada uno, porque a veces nuestras energías están bajos y de otros están las energías altos, o como también puedes estar desconectado con su energía, para que pueda integrarse con su propia energía. Следующий священный Икаро, который споет маэстро, будет для того, чтобы каждый мужская и женская энергия подключилась, чтобы вы открылись и принимали весь концерт душой и сердцем, чтобы вы соединились с Богом. Попробуйте расслабиться, не контролировать ничего, и сердцем слушайте это священное Икаро. Спасибо. Kanu ishovan
Mato iso yung pano, baba iso yung pano, iso yung samaki. Kano mayona, sana kano mayona, mato sinadrebo. Sinadrebo kano po, mato kano asumpa, mato yodra samabi. Sen kano mayon, mayon banodri, kano mayon banodri, sen jana adira. Ato yodra samabi, yodra kano samabi, niwe kong kano po para mayon paigi. Kano mayon ba, sen kano mayon ba. Mato sinadrebo bi kepaya kepai ron nete kano sanema ki kano mayoba sana pada mayongki pada mayong jaman kano mayoba sana kano mayoba nete kano sampuro sampuro inobita uwe nete kano da samabi engki pada mayo jaman kanu mayona sana kanu mayo jaman mete kanu sana nakohui kanu da ro mane mayo bai kanu peneliti kanu bono yonda sanama engki pada mayo banode kanu mayona seneng kanu mayona engki kanu mayona atau yudrati bi lokong bulan kanu dang pada mayona yodra este ayona sila soi ayon bayin Bueno, espero que cada uno